Este año hago 30 años del Campeonato del Mundo y bueno, obviamente ha cambiado muchas cosas a favor, sobre todo la seguridad de los pilotos. El marketing que se utiliza ahora mismo nos ha colocado en seguramente para mí en el segundo deporte más importante del mundo después del fútbol, aunque muchos dicen que es la Fórmula 1. Y creo que Dorna ha hecho un trabajo espectacular, la gente de promotor ha hecho un trabajo espectacular hacer que crezca nuestro deporte. Sí, hay algunas cosas obviamente que se han perdido, como es a lo mejor esa parte de romance que había con el motociclismo, donde los pilotos se ayudaban unos a otros. Cuando terminabas de trabajar en tu moto y te ibas a ir a dormir a la caravana y veías a otros equipos trabajando y te ponías a trabajar, a ayudarles. Hay muchas cosas que se han perdido, obviamente, pero es lógico. A Valentino le conocí llegando al 125, ahí se peleaba en el europeo con quien es mi jefe ahora, con Lucho Cecchinello. De hecho, Lucho le ganó en el europeo de 125. Pero bueno, desde que llegamos al Mundial, por el carácter que tenía, no solamente por ese don de ir en moto, sino por lo que es Valentino Rossi en general, sabíamos que íbamos a tener un campeón del mundo durante bastante tiempo. Sobran las palabras, ¿no? Tiene 9 títulos del mundo, creo que ha sido el mejor hasta que ha llegado, yo creo que Marc Márquez, pero es un tema obviamente de edad, es un tema bueno, pues son generacionales, ¿no?, estos temas, y ahora le toca llegar a un piloto español que ya nos tocaba también a nosotros, ¿no? Pero chapó por Valentino, es el que ha hecho que mi madre se despertara a las 5 de la mañana cuando se corría en Japón, y es el que ha hecho esa afición tan grande que es la de los rosistas, ¿no? Así que enhorabuena y gracias, Valentino, por haber hecho lo que has hecho por el motociclismo. Obviamente hay equipos que no se atreven a lo mejor a tener 2 gallos en el mismo corral y Alberto, por el carácter que tiene, sabía que Jorge era la persona, puesto que ya lo había hecho con Valentino Rossi, ¿no? Él llegó a Yamaha cuando llegas a un equipo tan fuerte como la Yamaha, con un piloto con tanto nombre como era Valentino Rossi, en ningún momento se acobardó Jorge y obviamente está acostumbrado. Creo que si hay un piloto acostumbrado a eso, se llama Jorge Lorenzo. Creo que Alberto Puig ha pensado en esto. Como talento, el piloto que más me ha sorprendido siempre ha sido Casey Stoner. Le tuvimos 5 años con nosotros, le cogimos muy pequeñito, desde el 125, luego el 2,5, luego volvimos al 125 y dio el paso a MotoGP en 2006 con nosotros. Es un piloto con un talento increíble, te puedo contar 1000 hazañas, como por ejemplo el primer test del IRTA que llegamos pensando que íbamos a correr en 125, no había una 125, dijo Alberto Puig de subirle una 2,5 y sin tener ni idea llegó a Barcelona y hizo el primer tiempo. O sea, es un talento increíble, pero luego personalmente es un piloto conflictivo, es un piloto que para mí no entiende exactamente cómo funciona el mundo de MotoGP, el mundo del marketing. Es totalmente respetable porque al final le decía que él venía aquí a ganar carreras, no a hacer amigos, y bueno, es totalmente respetable. Si te das cuenta, todos los pilotos que van rápido en el Mundial de MotoGP son pilotos que vienen del 125, como Jorge Lorenzo, como Marc Márquez, como Valentino Rossi, todos los pilotos. Y creo que es una escuela que hay que hacer y que hay que pasar por ella y que no hay que tener prisa. Yo creo que el único piloto que ha venido directamente de las Superbikes es el nuestro, Kyle Crutchlow, y se nota porque esa escuela del 125, en este caso de la Moto 3 y de Moto 2, para mí, entre comillas, es obligatoria. Desde que entró con nosotros, ya este es el 4º año, es un piloto mucho más maduro, conoce muy bien la moto, es un piloto que le interesaba mucho a Honda, porque venía de una marca como Ducati, como Yamaha, teníamos muchas referencias de trabajo con él, y le veo muy fuerte. Sí que es verdad, él mismo ha dicho el domingo después del podium que si veis la moto de Marc y las suyas, se ve a simple vista que no es la misma moto. Es una moto muy similar, cada vez más a una moto de fábrica, 100% como la de Márquez, pero sí que no llega a ser al 100%. Creo que le afectaron un poco los rumores de que habían hablado Honda con Zarco, de que habían hablado con Dovizioso, y con él a lo mejor no se había contado mucho, esto le puso un poco nervioso, y Cal es un piloto que tiene que estar muy centrado en la moto para que le vaya todo bien. Para mí Ángel es como un padre, ¿no? Ha sido como un padre, sobre todo en lo profesional. Le conocí cuando yo tenía 15 años y estaba de aprendiz en un taller de Vallecas, donde él justo empezó. Para mí era un héroe y luego tuve la suerte de que se convirtió en mi amigo y luego en mi confidente, porque bueno, yo era su confidente porque luego sus hijos empezaron a crecer y me hacía responsable de lo que le pasara a sus hijos muchas veces, ¿no? Entonces ha pasado todo para mí Ángel en ese aspecto, me ha enseñado sobre todo
a valorar y a respetar el mundo del motociclismo como el que más. Me ha enseñado a que cualquier piloto que se baja a la visera se merece el mayor respeto, aunque esté rodando a 2 segundos de la cabeza. Me ha enseñado también lo importante que es el público para este deporte, lo importante que es hacer esta entrevista, pararte a firmar un autógrafo, hacerte una foto, porque hay gente que solamente con despertarse ya sueñan en ser como nosotros. Le debemos mucho y Ángel, pues para mí lo ha sido todo. Para mí ha sido muy duro perderle porque decidió irse además el día de mi cumpleaños, que fue el 3 de agosto. Yo me levanté y lo único que deseaba, mi único regalo era que Ángel se despertase, y cuando me llamó Pablo y me dijo que se moría, fue el día de los más duros de mi vida. Entonces, era un poco el eslabón para mí de lo que es el motociclismo de ahora, para lo que era el motociclismo de antes. Ángel me hacía sentir todavía, cada día después de los entrenamientos, yo me iba a su motorhome y comentábamos las carreras, comentábamos los entrenamientos, los qualifying, y era ese eslabón perdido que había entre el motociclismo antiguo y el de ahora, ¿no? Entonces, salirse Ángel, me quedé un poco huérfano, pero bueno, desde ahí arriba yo creo que nos ha dado la fuerza suficiente a todos para seguir amando este deporte y para hacer lo que él hacía, ¿no? Que es que la gente siga viendo las motos, que es lo que nos interesa a todos, porque es lo que nos gusta.